Raja kami Mwsa Kha, Hinwi Mwsa Kha, Hinwi Mwsa Kha. Faidi takut cong, faidi bukut cong, raja malam song nani. Faidi takut cong, faidi bukut cong, raja malam song nani. Raja kami Mwsa Kha, Hinwi Mwsa Kha. Raja kami Mwsa Kha, Hinwi Mwsa Kha. Faidi takut cong, faidi bukut cong, raja malam song nani. Faidi takut cong, faidi bukut cong, raja malam song nani. Raja kami Mwsa Kha. Tini je sini Puchong Nogor Waki Nogor Shimiya Sung Tini Tero Shimna Tomakari Botongo Shate sini je all over Tripura ni je sini ADC ni Sito 28 seats so je Chongmari ni result to tabu jote to sini ekdom positive result jeng manja plus jeng to agin Shimino jeng puila jeng road show khlai puru ni Shimino jeng campaign khlai puru ni Shimi jeng bijoy misil khlai kha nai no jeng cheng laija plus tini ni result to jeng Lama ekta simino jeng thansani mari phunugui rekha jotono lukurokni hamjak manka belai kheno plus je bubagrano je chini hamjak mani lukurok mani no ang hambai marwo even ang jara je sito je constituency wo chongmari o jiti nai borno joto lukurok no nang koina musungna je chongmari o harjit tongo aboni bisingo kesang khai sengti prasa bai ti prasa kuno unya wena kesang khai o bije misil no palai nang khon amsuk no ang koina tabu zerati khatamani bisinti nongni sibai pare bisini nge boba hai wan sumong tai boba hai tabu zerati wan sumong to jeng 5 bochor dore jeng ADC o chini tipra mothano tongui tongo sarkaro jeng kesang ni bising tuino jeng kuno party naya jeng dofa ni borok ek no tonglayo thansani bising tuino jeng samongklai tongo plus jeng buskango bo hai kheno samongklai thangnai tai tabu zerati je chini thansao jengno logiri arok tabuk ang haino hai poiphinai je jengbai logiri phaidi chini tai lama koroi chini ekta no moto tongnai jeng bubagrano logiri nai thansani lama o himnai chini dofani o hayong hakotoni posarong banjilna lama o jeng thanglasi sek goodbye takla nongni o borjunogo wakinogoro lik khlai ka tipra mo thangoi takla o bosoro kha takla 20,000 ni something 20,000 ni something nawai takla keplai kha boba hai khatung mane tai boba hai konya musung violence anti mane na tamani sanai dinin hai din je mane baksa wansuk me je tini dinna sang ampi ke basawo je reking khajana hai khajana tabe ingya dini je bus stop dini je bakhari sam khai mane obona kha jeng obona man kha tai kaisa kokom sanam jungo jara birodi party rok ngai nai je BJP khai tong rok borok bojak jung ke borok tini jidi phaike ba jung na tam khaike ma bachini borok na tam khaike ma tabe jeng hai pe na tai kaisa 7 tarik ni gotna ছাত্র নি গট নয় এমন খা जों যখন গুরুগুই টং টং টিম চাইটাগার ইয়াং লেমসরা টিকে সামং খাইতে সামনাঙে খেলেবেনি তিন গারি আফ্রো বিজেপি র জাস্ট বনি রেলিং না जों ফাই আইনটি ওভার জাস্ট বড় ফাই নাইবেনি অবশ্য जों খিটারি চিনারনি 7 জন মতো ইনজুর্ড খাদি দं তাখন লিস্ট দं লেপুঙা হতল
hape जों tini jodoh khainai thang khaimano जों khainai naya tini dopha bai dopha tebo hadi जों eklogi hadi tabo जों tini dopha ba ke mothangai man tini abono tam koinai tini tam chane diko abono tatai tam sarmo जों amtei wasung grai hadi eklogi hadi samung khalanya tabo jora tongkho tabo buskan bagai tebo tongkho hadi जों केमन कोन खानथाया आराम पे नगद tadi bihi ko sabai tong di hadi eklogi samukhlanya ogono जों नाय tini ke bijam bise chala jana janong sibe para bise ngai je khaina alanda je baksa khaina tini tongthok salba wansuk mai je jinis na wansuk tini wansuk mane emon babe torkha tini haje tripura ha tini mane emon babe je ngi thanga je mane wansuk mai je mon babe engkha je askta bud je sit nai phene ne wansuk meya boroni basa kolpona khaya je kebe je asuk na thanga ne tobe asuk tini je 24 ta buto nai hekena 24 ta hekena naje kan besek tongthok asal haitai mone khaji tripurani laibuma chance nani tongo buskano ko hambai takok